أبشر abdii rabbii isuma naaf kaadhu waan rabbiin naaf kenne si duubaan kaayadhu maqaan koo Ridwaan Hasan akkaan hubadhu aanan koo gooroo ganti hagooggashi ummanni muslimaa fakkeenya kenne isaa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa أبشر abdii rabbii isuma naaf kaadhu waan rabbiin naaf kenne si duubaan kaayadhu maqaan koo Ridwaan Hasan akkaan hubadhu aanan koo gooroo ganti hagooggashi ummanni muslimaa fakkeenya kenne isaa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa diin kenna jaaranaa eenyu itti eeyna amaana rabbiitiif barnuuf ergamaanii tolcha jiru teennaa badhaasa kaaliqaa hin qabna jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa dursa maqaa rabbii jenne bismillaahi kanarraan nu gahee galata ilaahi assalaamu alaykum warahmatullaahi narraa qeebaladhaa qilleensumarraanii kan zannii qabdullee afuufnaan illaahi irra waliif darbii waliif qulqullaahi ramadaanni dhufee keessummaan ilaahi ka waggaan nu gahee alhamdulillaahi yaa rabbi waa faamoo qome kan nakaahi namni hanguma beekurraa wal barsiisa yaa obboleewwan koomee wal yaadachiisa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa abshir abdii rabbii isuma naaf kaadhu waan rabbiin naaf kenne si duubaan kaayadhu maqaan koo Ridwaan Hasan akkaan hubadhu aanan koo gooroo ganti hagooggashi ummanni muslimaa fakkeenya kenne isaa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa kan arganne shukrii kan dhabne asabaaru masgidatti yaane rabbiin agabaaru rabbiin araaramaa maloo irra dhaabnu halkanii fi guyyaa kane hakadaannu nu waan isaa gadi tokko hin abdaannu ramadaanni roobee qalbii tanna jiisa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa hakkin islaamummaa kayoomuu hin ba'anne hojiin hin hojjenne maqumaaf qabaanne warra yeroo kana muslimaaf hin jenne sahaabaa rasuulaa tokkocha hin geennu diiniin sun kanumaa waan taane hin beeynu akka amma jeerruun jannata hin seennu waan masiyyaa hundaa irraa ofeeynu keessattuu baay'ataa ji'a kana keessa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa abshir abdii rabbii isuma naaf kaadhu waan rabbiin naaf kenne si duubaan kaayadhu maqaan koo Ridwaan Hasan akkaan hubadhu aanan koo gooroo ganti hagooggashi ummanni muslimaa fakkeenya kenne isaa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa baatiin ramadaanaa ji'a ramataati qoda kenna godhe mootina lamaati kunoo yoo xiinxaltee badhaasa addaati filatee nu godhe caalaa ummataati godhachuun danda'u eenyu ufisaati marii hin barbaanne uumama isaatiin ufumaa taasisee tahima isaatiin daandii ifaa dhugaa quraana todeessa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa ji'i ramadaanaa ji'a hunda caalu ji'a namni dhiibee itti ufalaanu leeylan qadri jiraanu himan duraanu baatii kana keessa kurnan booda'aanu rabbiin nu milkeessaa kane hakadaanu akka nuuf galmeessu sadarkaa olaanu kadhaa siiqee balaa rabbiin gabroo taasa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa
jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. Abshii rabbii isuma naaf kaadhu waan rabbiin naaf kenne si duban kaayadhu maqaan koo Ridwaan Hasan akkaan hubadhu aanan koo gooroo gandi hagoogashii ummanni muslimaa fakkeenya kenne isaa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. Abshii rabbii isuma naaf kaadhu waan rabbiin naaf kenne si duban kaayadhu maqaan koo Ridwaan Hasan akkaan hubadhu aanan koo gooroo gandi hagoogashii ummanni muslimaa fakkeenya kenne isaa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. Lailan qadri jechuun milkii ajabaati ibaadan isiitu ji'a kuma caalti badhaasa nuuf kenne ummata islaamaati akka nu miliqne tenne anafaati isi argachuudhaaf hin kaffallu gaati. Alhamdulillahi galata isaati ka keessa siin tartu sun halkan qariiti namni si milkaa'ee gammachuu isaa. jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. Waggaa waggaadhaan itti nu deebisi ji'a ramadaanaa ji'a khayriin isi dachaadhaan barreeffamtu hundi isi yaa ilaahii nurraa qeebali sooma salaata kenna hunda isaa. jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. Yaa haadha abbaa koo yaa obboleessaa yaa obboleetti kan biyya alaatiif kan biyya keessaa waanan sitti himuu kana dhageessa muydee hin rafine ji'a kana keessa ka'ii mudhii hedduu carraaqadhu ji'a kana keessa. jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. Abshii rabbii isuma naaf kaadhu waan rabbiin naaf kenne si duban kaayadhu maqaan koo Ridwaan Hasan akkaan hubadhu aanan koo gooroo gandi hagoogashii ummanni muslimaa fakkeenya kenne isaa. jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. Keessa tahaarfatu dhiira dubartiin hunduu keessa dhaabbatu guyyaa soomanaa halkan keessa dhaabbatu diqqaa fi guddaanii hunduu wal jaalatu nabiitu nun jedhee namni rabbiif wal jaalatu bor darajaa guddaa kan argatu nagahaa fi faaruun haa jiraatu isaanirrattu guyyaa aduun hanga takku takka namatti dhiyaattu namni rabbiif jecha har'a wal jaalatu guyyaa san argataa gaddisa isaatu namni dhugaa rabbiif jecha wal jaalatu yaa obboleetti yaa obboleessa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. Yaa ilaahii yaa mawlaanaa nu si kadhannaa hundumaanii diqqaa fi guddaanii dhiiraa fi dubartiini yaa rabbi nu baasi cinqaa guyyaa sanii jannata kee barbaanna badhaasa. jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. yaa rabbi haasidaa fi waanyo irraa na fageessi yaa rabbi riyaa'aa fi summaa irraa na fageessi yaa rabbi umrii koo irratti na dheeressi yaa rabbi obboleessa obboleetti hunda biraan na geessi magaalaa baadiyyaa jiran hunda isaanii dhiiraa fi dubartii diqqaa fi guddaanii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yaadaku asittin dhaabaa yaa obboleessa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. Abshii rabbii isuma naaf kaadhu waan rabbiin naaf kenne si duban kaayadhu maqaan koo Ridwaan Hasan akkaan hubadhu aanan koo gooroo gandi hagoogashii ummanni muslimaa fakkeenya kenne isaa.
jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa abshir abdii rabbii isuma naaf kaadhu waan rabbiin naaf kenne si duban kaayadhu maqaan koo Ridwaan Hasan akkaan hubadhu aanan koo gooroo ganti hagoogashii ummanni muslimaa fakkeenya kenneessa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa jecha kiyyaa miti kan jedhe hadiisa. Ah